Fi'n teimlo'n well rwan ar ôl gweld Welcome Mr. to the gun show. Absfab. Diolch yn fawr, Mr. Absfab. Now then, you may have seen us Skype people worldwide, internationally, Australia, America. Now, Say Something in Welsh have taken that to the next level. They've gone to Google Hangouts. It's incredible. Mae hyn yn gyffroes iawn. Dych chi'n gwybod beth ydy Google Hangout? Wel, You're about to learn. parti ar-lein, lot o bobl sydd wedi dysgu Cymraeg ar Say Something in Welsh. Croeso bawb! Reit te, yn gyflym iawn, Aran, pwy sydd gennym ni yma i gyd? Pwy sydd yn y parti heddiw? Wel, a mynd o'r chwith i'r dde, mae gennym ni Gabi sydd yn yr Eidal, mae gennym ni Jen yn America, mae gennym ni Louis sydd bron wedi deffro yn Awstralia, mae gennym ni Peter yn swydd Caer yn Lloegr, a mae gennym ni Susanna yn y Ffindir. A mae'n dywyll iawn yn y Ffindir, tydi? Mae Susanna mewn cwpwrth, dwi'n meddwl. Reit te, wel, croeso i Studio Hwb. Rwan ta, mae bob un ohonoch chi wedi dysgu Cymraeg gyda Say Something in Welsh. Fi am yn i ddechrau efo Peter. Peter, beth sydd mor ffantastig am Say Something in Welsh? Mae nhw i gyd yn gwych. Cefnogaeth trwy'r amser. Lle yw ti'n byw, Peter? Yn swydd Gaer. Ond dwi'n dod o Hampshire yn wreiddiol. Ac eisiau dysgu Cymraeg achos? Achos teimlad o embaras ar ôl gwylio ym mhen llun ac yn sylweddoli nad oeddwn i'n medru siarad Cymraeg o gwbl. Dim ond ar ôl mynd ar wyliau. Mae hynna'n anhygol. Reit te. Dwi'n meddwl, sy'n well i ni fynd i ddeud helo wrth Louis Drian mwyn iddo fo fedru mynd yn ôl i'r gwely. Mae'n hanner awr wedi 3 yn Australia ar hyn o bryd. Ti'n iawn, Louis? Wyt ti wedi deffro? Ie, diolch. I'm not convinced, you. Louis, pam ti moyn dysgu Cymraeg? Dwi ddim yn siŵr pam. Dwi'n just licio dysgu Cymraeg. A siarad Cymraeg hefyd. Felly, sgen ti ddim teulu yn dod o Gymru? Ti ddim wedi byw yng Nghymru? Na. Rwan ta, diolch Louis am y sgwrs. Rwan ta, Jen, beth amdano ti? Lle wyt ti'n byw? Dwi'n byw in Innisfree in America, ger Manhattan. Afal mawr. Now, Jen, Afal mawr, wrth gwrs. pam ti moyn dysgu Cymraeg? Pan o'n i'n iau, o'n i'n licio iaith arall lot. Nes i ddysgu ieithoedd. Ond do'n i ddim wedi ddysgu dim byd, dim o gobl am blynedd. Ond un dydd dwi just yn codi a meddwl bydd rhaid i fi dysgu siarad Cymraeg. Felly, nes i ddechrau. Swn i'n licio sa mwy o bobl yn just deffro yn y bore a dweud, dwi eisiau dysgu Cymraeg. Os ydych chi'n gwneud hynna, ewch ar y wefan a gallwch chi'n gwneud e hefyd. Anhygol. Felly, ydych chi'n cyfarfod i gael parti fel hyn yn aml? Ddim yn aml. Ddim yn aml. Dwi'n abod pawb yn y hangout. Bach o romance? Yeah. Oh, yeah! Nervous laughter. Wel, pawb, diolch yn fawr am sgwrs. Chi yn ysbrydoliaeth. Hwyl fawr. Hwyl fawr, pawb. Neis yn Diolch yn gweld chi. Diolch, hwyl. Wowzers. Waw. Na deimlad, ia. Ac i feddwl, mae chi sydd wedi creu'r gymuned yna mewn ffordd. Nhw ydy'n teulu ni. Teulu newydd. Anhygol. Wel, diolch yn fawr i chi am ddod i gael sgwrs efo ni heddiw a diolch am yr holl waith ydych chi'n neud i helpu dysgwyr. 5,000 ar 20 o ddysgwyr. Diolch yn fawr iawn i chi a diolch yn fawr iawn am hwb. Mi fyddwn ni wedi bod wrth fy modd tasa rhywbeth fel hwb ar gael pan o'n i'n dysgu. Pan oedd ti'n dysgu. Felly dwi'n meddwl bod chi'n gwneud gwahaniaeth mawr. Yay! High five all round. Yeah, dysgu Cymraeg gyda'n gilydd. Right, Right, I think I need a paned after all that sgwrsio. Syniad arbennig. Ond peidiwch am mynd yn bell, achos wrth gwrs, mi fydd hwb bach yma ar ôl yr egwyl.